Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız BMW 740 Twin Turbo. Araçtaki sıkıntı, araç bazen soğukken bazen sıcakken ne zaman yapacağı belli olmuyor. Araçta tekleme oluyor. Arada bir böyle kesintilik oluyor. Araç vitesteyken böyle birden tekleme gidip geliyor. Şu an gördüğünüz gibi yağ sıcaklığı 70 derecede. Aracı yaklaşık 5 dakika oldu çalıştıralı. Şu anda herhangi bir arıza vermiyor. Sürekli ikinci silindiri veriyordu. Bobin yeri değiştik, buji yer değiştik. Enjektörü şu anda değiştim. Yer değiştim daha doğrusu. 2 ile 1 yer değiştim. Şu anda arıza verirse enjektör olduğunu kesin tespit edeceğiz. Şu anda ısınmasını bekliyorum. Şu andaki değerlere baktığımız zaman bakın şu anda hepsi gayet doğal, normal sayıyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü silindirlerde tekleme hepsi normal sayıyor. Birazdan teklediği zaman eğer enjektör azalırsa birinci göze geçecek. Eğer yine aynı yerde sayarsa başka bir sıkıntı vardır. Araç ısındıktan sonra neden ikinci göze tekleme oluyor? Onu araştıracağız. Şu an her şeyi yerine getirdik. Sadece enjektör yerini değiştik. Enjektörden emin olalım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu anda hararet biraz 70 dereceyi geçti. Yani yağ sıcaklığı. Şu anda yavaş yavaş bakın gördüğünüz gibi birinci enjektör artıya geçmeye başladı. Diğerleri hep eksi de. Eksi ile artı 1 arasında. Artı 0 yani arasında. Üstteki eksiye düşmüyor. Bu şekilde enjektörün arızalı olduğunu tahmin ediyoruz. Arkadaşlar şu anda bakın yağ sıcaklığı biraz 70 dereceye geçti. Bu araçta normal motor suyu sıcaklığı göstergesi yok. Sadece lamba var. Şu anda bu şekilde enjektörleri kontrol ettiğimiz zaman, yani enjektör değil, enjektör işlemesi diyelim. Silindir teklemesi diyelim. Şu anda bakın birinci gözde artıya geçti. Diğerleri hep eksi de 0.05-0.50 arasında değişiyor. Hiçbiri artıya doğru düzgün geçmiyor. Sadece en üstteki birinci silindir yavaş yavaş artıya geçiyor. Şu anda motor sıcaklığına bakalım. Motor sıcaklığı kaç derecede? Şu anda motor sıcaklığı 80, yağ sıcaklığı 81 derece. Motor sıcaklığı da 91 derece arkadaşlar. Gösterge olmadığı için buradan bilgisayardan bakıyoruz. Ve tekrar buradaki sayaca geçiyoruz. Parametrelere. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi birinci silindir diyelim. Enjektör demeyelim çünkü bu genel kapsıyor. Teklemelere geçtiğimiz zaman şu anda bu sayılan teklemeler eğer bu saymaya devam ederse şu anda duraklamış 17.33. Şu anda tekleyen göz yok. Birazdan beyin hafızası eğer teklemeyi tespit ederse hangi gözde tekleme varsa saymaya devam edecek. Çünkü burası sayaç. Bakın daha önce en yüksek olan ikinci gözdeki sayaç bayağı bir yüksekti. Şu anda biraz ısınmasını bekliyorum. Bakalım ne kadar teklemeye devam edecek. Araç biraz daha ısındı arkadaşlar. Ve bakın az önce 33 olan birinci göz yükseldi. Bakın tekliyor. 61 oldu. Şu an 65 oldu. Diğerleri hala yerinde. Ve birazdan enjektör açık kaldığı zaman, fazla işlemeye başladığı zaman, ısındıktan sonra tabi, bakın 66 oldu. Bu sayaç durmayacak.
sürekli saymaya başlayacak. Bakın 68 oldu. Bunların her bir sayacı tekleme sayısı arkadaşlar. Burası sayaç. Şurası da canlı bilgiler. Bakın şu anda artıda, hala eksiye düşmedi. Bakın arkadaşlar, şu anda geçi buhar yapıyor ama arada bir teklemeyi hissedebiliyorum. Kütür kütür arada bir kütürdeme yapıyor. Arkadaşlar bakın, araç ısındıkça yükselmeye devam ediyor. Bakın dediğim gibi saymaya başladı. Ve bu şekilde durmayacak artık. Diğerleri hala olduğu gibi. Bakın. Evet arkadaşlar, şu anda bu şekilde enjektörün %100 arızalı olduğundan emin olduk. Ben ilk başta video alamadım çünkü başka bir arkadaş bakıyordu. Şu anda ben enjektörü değişmeden önce bir videosunu çekeyim dedim. Sizlerle paylaşayım. Bakın hala araç ısındıkça saymaya devam ediyor. Arkadaşlar şu anda enjektörü çıkaracağız. Birinci enjektörü. Öncelikle kapağımızı buradan alalım. Yani o kapağı almak için şuradaki iki hortumu söküyoruz. Hemen şurada da bir tane hortum var. Bunu da alıyoruz. Hatta almadan da şu şekilde kenara alabiliriz. Öncelikle enjektör fişlerini çıkaracağız. Sadece birinci enjektörü çıkaracağız. Arkadaşlar şimdi öncelikle birinci enjektörü çıkaracağız. Birinci enjektörümüz arızalı. Onu az önce bilgisayarda değerlerini göstermiştim size. Şöyle kenar alsak yeterlidir. Orta civadasını söküyoruz. Biraz bize engel oldu. Tam da kompresörün çalışacağı zamanı buldu.
Biraz takılma yaptı aşağıdaki saç. Bu yüzden bobini çıkarmak zorunda kaldık. Bu şekilde enjektörü çıkarıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir pulu falan yok. Arkadaşlar şu anda çıkma enjektör aldık bir tane. Bunu takıp deneyeceğiz. Hafif yerine oturtmak için biraz şey yapmamız gerekiyor. Bu şekilde yerine oturdu. Şu an enjektörü takalım. Marşa basacağız. Bu şekilde aşağıdaki sacı, tutma sacını civatayla birlikte tutacağız. Oturtması daha rahat olur. Bu şekilde de olur. Şu anda arkadaşlar enjektörümüzü taktık. Bobinleri yerleştirelim. Hemen marşına basacağız. Biraz ısındırdıktan sonra teklemeyi gözlemleyeceğiz. İnşallah enjektör sağlam çıkar da zamanımız boşa gitmiş olmaz. Şu anda her şeyi kontrol ettik bu şekilde. Evet, şu anda kapağımızı takıp bu şekilde kapağımızı taktık şu anda. Marşına basalım. Şu anda arkadaşlar enjektörümüzü taktık. Bobinleri yerleştirelim. Hemen marşına basacağız. Biraz ısındırdıktan sonra teklemeyi gözlemleyeceğiz. İnşallah enjektör sağlam çıkar da zamanımız boşa gitmiş olmaz. Şu anda her şeyi kontrol ettik bu şekilde. Evet, şu anda kapağımızı takıp bu şekilde kapağımızı taktık şu anda. Marşına basalım. Arkadaşlar şu anda
Aracı ısındırdık. Öyle bir seferliğine tek seferde göstermek istedim. Şu anda bakın sayaç hiçbir şekilde oynamıyor. 42'de şu anda. Diğerleri de sabit. Bu sayaçların böyle yüksek olması daha önceki teklemelerden kaynaklı. Onu sıfırlama mümkün değil. Yani sıfırlamak mümkün değil. Bakın şu birinci gözde de herhangi bir yükselme olmadı. Eksiye düşmeye başladı. Diğerleri gibi. Bu şekilde arkadaşlar, buradaki gösterdiğim parametreler sadece enjektör için değil arkadaşlar. O silindirdeki teklemeyi gösterir. Onu bir size açıkla kavuşturayım dedim. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.